Бу видеону интернет ситимигэр тарҕаммытын элбэх киһи көрбүт буолуохтаах. Төхтүр кытылыгар 4 метрэ тиийбэккэ буксирдаах баржа мууска билиэн баран, дьон ыксаан кытылга сатыы тахсан эрэрэ. Бүтэр уһугар буксирдаах баржа икки суукканан сэтинньи бэһис күнүгэр киэһэ 10 чааска кытылга тиксибитэ. Онно ледокол техника мууһа алдьатан үлэ улаханын көрсүбүтэ. Вообще, конечно, это ответственное мероприятие. Бу улахан эппиэтинэстээх тэрээһин буолар. ЛОРП тэрилтэҕэ суһал штаб тэриллибитэ. Төгүрүк суукка тухары диспетчердэр үлэлээбиттэрэ. Круглосуточно у нас. Маныаха ЛОРФ тэрилтэ 21 сыл кыһын кэллэҕин ахсын техниканы туоратыынан дьарыгырда. Онно барытын хонтуруоллуурга туспа диспетчердэр бааллар. Диспетчер хоһугар киирдэххэ манна экраҥҥа дьэ бу баржа уонна ледокол ханан баара көстө турар. Ол курдук дьэ бу капитан Бабичевтин ледоколбут баржаттан 200 метрэ тэйиччи суолу-ииһи быһан диэххэ сөп, манна мууһал дьэ таһылдьар. Муус билиэнигэр түбэспит дьон икки суукка массыыналарын иһигэр олорбуттара. Манна санатахха, баржаҕа 15 кыра уонна 25 улахан кыамталаах массыыналар тиэллибиттэрэ. Онно ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ билиэн түбэспиттэргэ 9 куб массыына уматыга, 50 куб сухой паек диэн аҕалбыта. Баржаҕа икки хоммут Уус Алдан улууһун олохтооҕо Иван Петров бэйэтин санаатын этэр. Буолнай массыына буолар, биир паром толору киһи буолла. Ону хаттан барабытын бензиннэн хааччыйахтара, ол биэһин алтыан киилэни аҕалаллар, кадьамаана хати көтөҕөннөр. Ону хас киһини апрагытты. Халлааммыт буол тымныйан иһэр, ылан иһэр, ыарахан балыһыанньа короче. Ачыктаһан да баар, оттон онно ол МЧСтэр эмиэ ол килиэп, халбаһы аҕалан аһаппыттара, аһаата ыраас уу биэрэн, барда биир ыстакаан уу, чэ нуорбанан барда, төһөнө аһыгын аһаабат буоллаан дии. Бээтинсэҕэ Төхтүргэ барбыт уу аала күн бүгүн Жатайга кэллэ. Ледокол техника өрүс мууһа турбутун кэннэ саҥа суол солоон сырыы баар буолла. Бу буолар быһыыны-майгыны Чурапчы улууһун олохтооҕо Михаил Берт хас эмэ күн кэтэстэ. Тэрээһин мөлтөө олох. Бу ыалай түөрт күн хоннубут диэмэннэ. Ону ааспытыгар туохпут барыта атылаһа олорорду. Ороскуот. Ороскуот баҕата буолла. Билим манна кэлэн баҕаны билим проезтан төһө дьиэлэ биллиэ. Аҕыс тыһыынча диэн миэнэ холуо хайсы. Баржаҕа киирэр иһин тарыып үрдүк. Ол курдук саамай кыра массыынаҕа «Жигули» кылаастаахтартан ааҕыллан 3800 мөһөөхтөн саҕаланар. Итиэннэ муҥутуур улахан 15 метр уһуннаах грузовой массыынаҕа 126 007 мөһөөххө тиийэр. Онон билигин өрүһү туоруон баҕалаахтарга ороскуот улахан, кыһалҕа кытаанах. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Вести.